77。チョンスリュバーデースタジオ。皆さん、今日もおはようございます。チョコプロライブ177。チョンスリュスーパーアジアチャンピオン、お誕生日スペシャル系の大会です。今日もいつも通り、バレエです。As you all know, everybody, today we are getting closer and closer and closer to the finale of season 10. Season 10 in itself seems a big stoppage to us. 10 is a big number, especially for us. It's a big number.We were like just like Choco Pro 100 and soon will be Choco Pro 200. It seems big. And the finale is right there. Only, including today, there's only 4 shows left. And after today, only 3. The next weekend will be the season finale. A lot has happened in this season. But the biggest thing, if I have to choose, has been 2. The first one is that Mineral Fista, due to medical conditions,had to step away from the championship for a second. And number second was Chon Siryu became the interim Super Asia champion. Those two undeniably has been the biggest things that has happened in this season 10. The fact that Chon Siryu has spent 17 years in this business and this is his firstSingles championship, first ever. Now, after all this time, seems very appropriate for Choco Pro. Same could be said with Mineral Fista. Mineral Fista is a 25-year veteran, and he won the independent MVP last year. He's at the peak of his career, and he's here. And I feel the same way about Chon Siryu. And both of them have beaten me.Not just beaten, to be the champions. This turmoil of fate, of destiny, that I somehow seems to be involved in, has come to its extreme climax point. That's how I feel. And if none other than Chon Siryu,His birthday, a match for him. Today, everybody, we have a debutee. Ken Oka, the president of Gunpre Pro Wrestling, is here for this special match, making his debut in Choco Pro. That will be Bodyanaki, yours truly, and Ken Oka versus Masatakanashi and Chon Siryu. Masatakanashi and Chon Siryu are, well, let's just say they areLong-term friends. They have teamed a lot, they have fought a lot, they are the placeholder, they are the two pillars that hold this place in place through time. That's how I see it. So, two matches today, as I've said, the main event is going to be Bayonaki Kenoka versus Chon Siryu and Masa Takanashi, and match number one is, of course, going to be another special team, actually, yes.Shiko Ishikawa, who became a wrestler with being really, really hardest and looking up to Sayaka Obihiro. And in their opponent is Kirihato Kiko and Yuna Mizumori. Match number one. A very rare occasion in Choco Pro where there's a Joshi tag match and a Danse's tag match, a male's tag match, which is quite rare. That in itself is quite intriguing to me. But as this is a show for and by Chon Siryu, it is...appropriate that I call him to be the one who started this show. As always, everybody, to start this show, special guest, Mr. Super Asia Champion, Chon Siryu. Hello, Ni hao. Hi, Chon Siryu desu. Interim Champion, Chon Siryu desu. Today's show is my special birthday show. ということでちょっと私、
恥ずかしいところ、ちょっと照れるところあるんですけども、ね、In this week, I'm 43 years old. The first match, ここ市ヶ谷で、高梨さん、アッキー、そして岡さん、All member, 私の前、スペシャリティメンバーです。高梨くん、岡さん、もう私のプロレス人生の中で欠かせない、とてもとても素敵な人たちと、こうして市ヶ谷で、スペシャルな試合ができるの、とても幸せに思ってます。それを見てくれた皆さんが幸せになってくれたら、とても嬉しいです。今日のショー、ぜひぜひお楽しみください。よろしくお願いします。勝手にやって、いっぱい見たらもう話が終わんねえよ。はい。
ても元気なお二人と今日対戦します。あの音ボリューミーや今日気をつけてください。まあすごく元気でいっぱい走り回るので私とは本当に反対なタイプなんでやりにくいんですけど、でも私も走るのは得意なのでこうずっと走り続けてもいいかと思いますが、やはり今回はトロピカルコマネチなので私たちらしく蝶のように舞い蜂のように刺します。シャーパッいざチョコプロ、まさかのあれ模様だ。先に仕掛けていったのは帯広さやかと小石川知恵の元気な二人。おー、好き。おー、この辺りは、あー、すごいすごいすごい、ダブルドロップキック、水森の大きな体を吹き飛ばした。さらにはポーズを決めてから、おお、チョッパーかわされた。そしておお、バックエルボー、これは得意とする、うりゃおい、うりゃおいの掛け声。さらにはダメージもありながら、おお、ユナモンにおときが合流した。ダブルのパパイヤ、マンゴー、ココナッツ、決まりました。先制攻撃を仕掛けたら阿弥陀さやかと小石川知恵でしたが、この二人もトロピカルコマネチ、素晴らしい連携を見せてまいります。さあ、この小石川知恵、苦しい表情を浮かべております。さあ、これはタッチ券はどちらになっているんだ。桐原が知恵を投げておいて、フライングベアで投げてから改めてシングルで固めていきます。さあ、帯広さやかに見せつけるかのように、あー、抑えていく。さらには投げていき、もう一度コマネチポーズ。さあ、しかしこれは理にかなった締め技であります。さあ、小石川知恵返せるか。おお、絶賛発売中、宣伝しております。これはレフリー募集するところであります。さ
さあ絶賛発売中の CD も気になるところですが、ここで水森にタッチ、上から重たいハンマーパンチを落としていきます。さらにはおお、これはボストンクラブ、おお2個落ちますが、おお、あーうまいうまい、ここは技を切り替えていった、チーズをホイップで壁に叩きつけておいて、改めてハーフのボストンクラブ、ハーフボストンクラブ、オビノサーカーはカットには入らず、声援を送る、声援を送る、なんとか SK、 あーカットに入りました。ならば最初からカットに入ればいいのではと思いますが、この辺帯広ならではのフェアプレーなのでしょう。おお、小石川知恵を潰していく、ペラペラに潰していきます。選手ホールはワンで返しました、小石川知恵、その元気はいささかも衰えておりません。やられながらも元気な姿を見せていく、あー、さあこっちでも帯広さやかが、帯広さやかが痛みを、ダメージを共有するかのように、あー、ダメージがリンクしております。この2人、おお、ここでキャメルクラッチ、そしてうー、肉肉しい表情を浮かべているのは桐原、目の前にコマネチを見せていく、これは何のダメージがあるのか、精神的なダメージを与えているのか、うー、小石川知恵ダメージが大きいか、ここでおお、さらにタッチをしていく、早いタッチワークを見せていきます。桐原足を借りました。さあそしてそのままフィギュアフォーレッグロックに行くか、うー、しかしこれはなんだなんだなんだ、おお、さあフィギュアフォーレッグロック持っていった、4の字固めが決まったぞ。さあ小石川知恵、逃げれるか逃げれるか、エスケープできるか、うー、チョコプロの壁に向かって手を伸ばすが、あー、なんとかうつ伏せ返していった、これはキリアルにもダメージがあります。さあこの4の字の攻防は小石川知恵がエスケープしました。足を押さえています、足へダメージがあります。さあそのダメージを変えた知恵に対して桐原どういった攻めを見せていくか、おー、ローキック、ここはやはり足にダメージを与えたのでローキックで攻め立てていきます。うー、足の踏ん張りが効かなくなってきているか、小石川知恵、しかし相手を睨みつけていく、ダメージのある足で、おー、下から左のフォアーム、なるほど、ローキックで返していく、うー、この打ち合いは桐原の方が分があるか、おお、しかしいい音が鳴りました、おお、ローキック、打撃の打ち合いはここは、おお、しかしこれはああ、フェイシングチョップを受けたが、おお、よく読んでいた、アームワイプから強烈なドロップキック、痛む足を抱えながらのドロップキック、ここで帯広にタッチ、入ってきて地獄突き、地獄突き、ローリング地獄突き、さあ帯広の勢いが大爆発、あー不発弾となってしまったか帯広、いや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 、規制を上げて、おお、カスカスカス、さすがの動体視力、これは捉えた捉えた、そしてその手を何どうするか、おお、おー、セルフ式のコマネチ、ならば帯広が、おお、回っていき、フライングメイヤーから走って走ってスライディングチョップ、
さあ、駒打ちをさせられた屈辱は、阿部寛郎がこの怒りの表情を浮かべ、大返していくが、ここは王コブラツイストだ。カウンターのコブラツイスト、阿部寛郎の脇腹を伸ばしにかかります。さあ、コブラツイスト、コブラツイスト、阿部のさやかノーノーと、しかし悲鳴を上げております。さあ、グランドコブラへ持っていって、カウントは2。さらに膝蹴りを叩き込み、抱えた。おお、指差し行くぞと。おお、見ろ見ろ、あー、壁に叩きつけられた。そしてホール返せるか、アビラさんか。カウントは2。さあ、キレアルがアビラさんかを起こします。うん、走ったアビラがワンツー、回転チョッパーを切られたか。おお、ガチョー、アビラが一瞬及んだ隙にガチョーからのSTO を決めていきました。そしてトロピカルヤンホー、そのまとび決めた、決めたぞ、トロピカルヤンホー。カウントは2。おお、ビルは重たいチョップで返していく。さあ、対戦相手が多彩な技を使ってきても、オビヒロは愚直にチョップでやり返していきます。これこそ全力疾走、オビの最後のスタイルならばと、水森もそれにこうするかのように、おー、フォアアームとチョップの打ち合いだ。うん、重たいフォアアーム、オビのサイクが握り拳を握った。さらにこの、おー、ストレート気味のチョップ、バックハンドチョップ、オビのサイク気持ちがこもっております。この打撃ならば、重たいエルボーで返していき、おお、ワン、ツー、スリー、フォー、おお、止まらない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 、オビのチョップレンダー、おー、滑り込んでいった、体ごと浴びせるようなダブルチョップはカウント2。さあ、このオビヒロの気持ちに触発された。知恵が入ってきました。返しキャッチが、さあ、ベーシックチョップ連打連打連打。おお、しかしここは避けて馬跳びでバック、背中を切り裂いていった。さらに機動力を出しながらの、おお、ここはカウンターの、おお、トロピカリアを呼んでいたが、読み合い読み合い、潰して上になったのは水森。しかし返しキャッチへ返す、肩や味方での返すが、おお、ゆっくりゆっくりとクロスピックで返していった。さらには素早く動いてのフロントデックロック、小石川知恵の動きがいい。さあ、己の背筋を反って絞り上げていくが、うーん、手を伸ばしてる。わー、なんて強烈なカットだ。ミドルキックでカット、そしてトロピカルヤンホー、倒立式のためてためての先頭、カウントは2。ものすごいためが効いた先頭でしたが、小石キャッチへ返していきました。さらにはさあ、行くぞ、叩きつけた。そしてお互いが窓枠に登って何を見せる、トロピカルコマネチが、おお、ココナッツクラッシュ、そして上からのフットスタンプ、タッチ券があるのは水森。そして改めて最初に決めることができなかった逆エビ固めを完璧に決めていった。さらにダブルのサーミッション、カンパーノのように浮かしている、
これは入ってきた。オビルサークがチエチエと励ましていく。この二人技の連携がなくても気持ちは通じ合ってるぞ。おそしてチャンプチャンプ交互に交互に打っていく。さあ時間差のチャンプでダメージを与えていき、ホールに行きましたがカウントに入るまでちょっと遅れてしまったか。ここは杖で返されます。しかしスピニングレッグロックからマフラーホールドがあるぞ。ならば馬乗り状態から押さえつけ、膝で押さえつけて上から振り下ろした。開始か知恵の時間だ。そしてマフラーホールドを決めた。さあなんとかなんとか、ああ入ってきました。キリアラオミロサイカー、キリアラを抑え続けることはできませんでした。さあお互いダメージがあるが終わりを宣言して開始かあっちへ。窓枠から狙うはアッカーマン、避けられた。おお、なにこれ。おお、オビロ出てきた。唐突だ。オビロマジック、オビロマジック、オビロマジック。おお、飛び越えた。すごいすごい、飛び越えたアッカーマン。さあ開始かあっちへとオビロサイクが躍動する。おお、さらにアビロを呼び込んで、あ、地獄好きは誤爆。あーあーあー、なんだこれは。あら、気がついたらスリーカウント。完全にアビロサーカと小石川チェーのペースになったと思いましたが、誤爆からのスーパーガールでスリーカウントを取ったのはトロピカルコマネチ、トロピカルコマネチが勝ちました。Thank you. We
ューありがとうエミリーエミリーコマネーセンキューコマネチコマネチマーク・ギャリーはいはいトロピカルセンキューいいねクリス・キャノンキャノンコマネチセンキューコマネチセンキューフォンフォントロピカルセンキューセンキューザイオマッケーコマネチタンキューセンキューコマネチありがとうございますはい GTMV 山形大江戸さんトロピカルコマネチ山形ありがとうございますそしてサンダーフォースセブンさんコマネチさんだもうちょっと待って取れなかったわ取れなかった早すぎてスローリーもうスローリーよコマネチほほほほほサンダーフォースセブンさんオッケーえわさやか帯ヒーローなんであげたのちょっと最後までやってよトロピカルユナモンユナモンユナモンスリガーメイハンナリフレッシュピカポガーイエスタンキューそしてワオフェアザリターンフェアザリターンツモロツモロツモロイエスイエスイエス藤田さんはい、今日も素敵なねチョコバーの皆さん、はい、本当にベリーベリーテンキューということで見てくださいこちら、はい、チョウンズバースデーデザインすごーいあの汗だくなので、はい、汗だくはい妖精さんが、はい、ありがとうございます、はい、中島さん中島さんありがとうコマネチエンジニアジェームエンジニアジェームそう、Thank you. ハッピーバースデーチョン、うん、Let's make the interview champion Undisputed Undisputed champion Thank you チャンピオンですよトロピカル Thank you Thank you ドブラブズガンプロアンドガンジョウワオハッピーバースデードラゴンハッピーバースデー今日オーカさんで出られますねはいそしてハッピーバースデーチョン What do you even give a dragon for their birthday? How about the crushing Aki and Ken from BIP team Aki and Ken Thank you, Komanech Thank you Sam Zach and Julie Happy birthday, John-san Thank you Thank you Tropical, thank you And X-17 Whoa, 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 whoa Communication みんな一緒に歌ってねそうですよ、歌いましょう、はい、And V2-san スペシャルデイ !2 スペシャルタッグチームマッチーズ yeah. Yeah. スペシャルチームですよね、yeah. お互いね、yeah. 楽しみということでこちら、はい、中川さんもありがとうございますありがとうございますチョウンさんお誕生日おめでとうございますそして待ってました俺たちの王家兼チョコプロ初参戦イエーイケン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 マーズ Thank you イーさんイーさんトロピカルありがとう、ケイトさん祝生誕超運支流必勝ケイトさんありがとうございます、はい、そしてこちら、はい、梅さん大岡健選手チョコプロ初出場おめでとうございます頑張れ超運支流選手お誕生日おめでとうございますありがとうございますありがとうございますえ、X17222 リターン、Thank you ありがとうはい、山口さん、高根さん、チョウさん、ファイトはい、美咲さん、はい、ありがとうございますこちら、はい、エビスコ酒場愛好会山形支部おすごい、はい、すごいかっこいいですね、はい、ありがとうございますありがとうございますそして、あ、北村染めさんありがとうございますありがとうございますお、カレーマンさんカレーマンさんありがとうコマネチありがとうコマネチトロピカルありがとうこれ、大岡さん大岡さんが、はい、大岡県、あ、山形応援団さんがこれ、大岡さんがね、ブーケくださったありがとうございます、はい
まあもしかしたらそうかもしれないですよ。もしかしたらね、はい、大岡健が大岡健に、はい、ありがとうございます、はいはい、ありがとうございます、はいはい、大岡さんはね中国語で、はい、タイジェイさん、はいはい、今日は趙雲さんのお誕生日バージョンですね。昇り竜をイメージして、はい、ちょっと横になってしまって皆さんのブーケがたくさんなのでありがたいことに、はいはい、横になってしまったんですが、はい、昇り竜をイメージしております。はい、はいはい、どなたが作ったんですかこれは。はい、はいはいはい、はい、あ、さすがです、美術語。そしてこちらも、ね、はい、喜んでくださってるのではないでしょうか、はい、怪獣ファンさん、ありがとうございます。あれも怪獣みたいなもんですよね。ねガ、ね、オはい、はい、そしてこちら有限会社プロ企画メディア事業部ゆかなさん、ゆかなさんありがとうございます。ゆかおりょう、そして、はい、チャイムジェームス、センキュー、コマネージ。これドラゴン、リュウ、ドラゴン、リュウ、リュウ、リュウ、はい、今日ということで、はい、皆さんお待ちかねのメインイベント、はい、そろそろで、はい、ございます。いいですか、はい、いいですか、いいですか、いいですか、よろしいでしょうか。はい、ここの準備は、はい、はい、ついにあの人が来るんですね。来ますよ、はい、みんな足元の準備はいいか、みんなフローはあるか、はいはい、足元はできない、はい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 、それではメインイベントスタート。それではメインイベント大岡健入場。よっしゃ、はい、世界中の皆さん、ハロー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 、はい、ガンバプラス代表の大掛けでございます、チョコプラ初参戦。なぜ初参戦かと言いますと、23年間、もう知り合ってから23年経ってる趙雲紫龍の誕生日だから、私今回この大会に出させていただきます。ただな、おい、勝負となったら話は別だぞ、おい、なあ、おい、なんかお前、チョコプロのベルト持ってる足じゃねえか、おい、奇遇だな、おい。俺は1月10日に、頑張れプロレス、俺の団体のベルトに挑戦します。だからな、そのベルトをかけた戦いに弾みをつけるために、おい、チョーム、誕生日おめでとうだけれども、今日はな、絶対に、絶対に、絶対にお前行かすからな、おい、なあ、おい、首洗って、顔洗って、待っとけ、おい、おい、近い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 だろ、お前、近い、これ近いんじゃないか、おい、もう、以上です、以上です、以上です、以上、フィニッシュね、フィニッシュ。The Enigma, Kenok, everybody. A fascinating, almost I must say, creature in the world of professional wrestling. I've heard stories after stories after stories of the great adventures of Mr. Kenok. If you don't know, Kenok doesn't know Chon Suryu just from wrestling. He knew him from even when they were in university, like in Japan, there are clubs, just like any other sports club, like baseball club in schools, there are pro wrestling clubs in school as well, that's how popular it is. And in their university, even before they ever became wrestlers, they were in the same club as pro wrestlers. And Kenoka, even there, was a senior to him. That's why he is here, for the debut. As a debut, for Chon Suryu's birthday special. They have known each other for 23 years. Chon Suryu has only been wrestling for the 17 of those. That's how long and how bad they go. But for me, ain't nothing like that. I've got nothing to do with that. All I want is that beautiful blue thing. That's all I want. That's all. And today seems to be one more chance to get close to it.
ますよ。暫定チャンピオン、ジョンシルです。今日は、ベストなパートナーと、ベストマッチ、そして、ベストチーム、and ベストオーディエンス、チョコミンツ。みんなの前で試合ができて、とても幸せです。I'm very happy!本日のメインイベント、タッグマッチ20分一本勝負を行います。青コーナー、がんばれプロレス代表、大川健。まず青コーナー、第9代アジアドリームタッグチャンピオン、バイアン・アッキー。赤コーナー、CDK、高梨正弘。赤コーナー、第3代スーパーアジア暫定チャンピオン、チョン・シリュウ。超運支流、そしてバリアン・アッキの最初の2人の攻防は、そしてこの超運支流選手、チョコプロでもニューギア初めて見ます。この真っ赤なコスチューム、さあ素早い攻防が早速展開されております。ソファースト、ファースト、ファースト、一瞬の隙も与えられないほど二人の攻防には静かだけど熱い熱が、読み合いが続いております。しかしこの二人の余裕は何でしょうか。お、体重をかけてチョン・シリュ選手が足をうまく固めている。さすがこちらチャンピオン。お、腕を、脇は腕を固めております。しかしバリアン・アッキもそんな簡単には取らせないと、こちらネクロヘッドロックからのリストに切り替えての強烈なタックルきました。さあアッキといえばパワー、しかし超運支流もこちらちゃんと頭を使って、硬い頭を使っております。なんてすまないでしょう。止まらない、速さが続いております。わお、おお、高度な読み合いが続いてきた。バリアンキが投げた。はあ、お互い槍に槍り合ってうまい攻防が続いております。もうついていくのに必死な実況でございますが、今日のメンツはもう4人とも切っても切れない熱い縁、特にこの3人は23年という長い月を得ての中、さあのっけからはいろんな皆さんのコメント、おうかけんけん、いやコメントも続いておりますが、おうかけんがチョコプロに初参戦だぞ。おうか大J、おうか、おー、高梨正弘、こちらはさらにパワーで
賀健、ヘッドロックが固く決まっております。おお、これはあー、タコナシマサヘロ、そう、フェイスをかきむしった。がしかし俺も頬がヘッドロックで痛いだと。引き続きコメントでは大岡とたくさん声援が。これはタックル、あ、熱いタックルです。大岡これは2人でのダブルタックルしようかと思いきや、うまくぶつけて高梨正宏、おー、さすがベストオブパートナー、超&マサ高梨。お母さん、さあ大掛け、ガンプロ代表の大掛け捕まっております。先ほどの第3代スーパーアジアチャンピオンの先輩、ありがとうございます。長州戦の歌舞伎が決まって、さらにいろんな技が軽快に決まっておりますが、先輩失礼します。Oh!
足を取ってパリアーキー足を固めております。おこちら二人の足固めからのなんというコンビネーション、グッドコンビネーションです。これはおー中野島さん色決めてきた。さあこれはがっちりフォールになりましたが、カウント中、カウント中です。さあ高田島さん、高田ニックを、高田ニックをうまくアッキーが切り返して、あー
二人この何を狙うんだ何をワッツおーあーダブルでアッキがアッキさんアッキさんまさかアッキませんギリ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 カットギリギリカットさあ引き続き素早い展開続いておりますあ大賀健大賀健捕まっておりますがあああこれありがとうございます。
チャーくそー、おーい、オーパー、どうじゃー、お母さん、何やってんだよ、何負けてんだよ、なんだ、何負けてんだよ、なんだ、何やってんだよ、私も来たくなる、ちょっと待って、チョコプロはな、戦いだけじゃなくてな、こっちの戦いもあんだよ、なんでこれ、こっちの戦いもあんだよ、おい、どういうことだ、これ、ちょっと待って、おい、勝手に組み合わせが決まってる、第一回戦、水森優奈 VS ダージェ選手、ちょっと待って、これどうすんの、よし、じゃんけんすればいいのか、じゃんけんなんだ、これ、じゃんけんで勝った人が勝ち進んでて、最後はどうなるの、これ。最高のチョコレートを食べることができます。ちょっと待ってよ、ケンさん絶対勝つからな、おい、それだよ、おい、ガンプロのチョコプロの対抗戦だ、わー、対抗戦だ、わー、ふざけだ、ふざけだ、おー、最初のグッチェグッパン、ダメー。第2試合、帯広さやか対高梨正弘。僕です。あ、大事にしてるんです。おお、最初はグー、パン、あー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 おみちゃん、おみちゃん、あーやばい、これは負けた相手が勝った相手に何か取られるのかも。第2試合、桐原さん対アッキさん。大丈夫ですか？うんうん、あー、あっ、あっ、えっ、ー、うわTwitter.
You traitor! Thank you very, very much, everybody. Thank you very, very much, everybody. Mineral Fujita is back, everybody, tomorrow morning. ここにいますね。帰ってきました。ヘジタミナレ。なんとよ、この3ヶ月っていうのはヘジタミナレチョコプロっていうのはまたさくらさんがいないとも、メイがいないとも違う、いろいろ大変さがあったんですけども、明日いよいよ帰ってきます。どういった姿になって帰ってくるかわかりませんが、ヘジタミナレをみんなで体感できる、こんな嬉しいことはないと思ってます。はい。そして。チョコプロですね、まだ、シーズンフィナーレまで続いていきます。ここで12月4日の対戦カードの方を発表させていただきます。まず最初に2つカードありまして、大丈夫、最初のカード、今日ね、タッグで帯ちゃんと帯広と千恵さん組んだんだけど、2人は今年からすごい元気が良くていいチームだなと思うんですけども、若干音量ボリュームが大きすぎるという問題があるので、やっぱりここは Everybody, as you all know, ChocoPro is still going on 4th of December, 10 a.m. Japan time. We have ChocoPro Live 179, of course, the second last show of this season. And as you know, this was a very good team according to Mastakan-san, but they're just too loud. So let's have them separated. そしてそれぞれのパートナー、もとい保護者は、高梨正弘、帯野さんか、新郎、小石川、ああ
Actors versus Masa Takanashi and Obihiro Sayaka. Obihiro Sayaka has had this towel for 10 years. This is Masa Takanashi's towel. And of course, on that day, the main event, the card. I would like to say one thing. If I ever have to beat Chris Brooks, there's two places I want to beat him. With his best friend, Masa Takanashi, or with his best friend, Drew Harper. Yes. Up top. Thank you. Ha! はい、セナチョプロの方、まだ続いていきますが、今日はお願いします。ということで、本日は、自分の、誕生記念大会ありがとうございました。明日もチョコプロは続いていきます。いよいよ明日は下ミノルがここに帰ってきます。私のこのベルト暫定という名前をかけてあの人と戦う日も近づいてきているのじゃないかと思っています。私もこうして機会があって取ったからにはこのベルトを守っていきたいと思っているし、このようなベルトを持つ機会が僕だけじゃなくて僕の23年来の大先輩にもいよいよ近づいてきております。そうですよね、大岡さん。そうだよお前、おい、あ、1月10日板橋グリーンホールの、おいな、スピリットオブ頑張れという頑張れプラスのベルトが新設されたんだが、おい、その初代ベルトは高岩達人の手に渡ってしまった。ただな、最初の防衛戦の相手はこの俺に決まったんだよ。1月10日、おい、絶対にベルト取るからな、おいな、高岩達人、達人、おい、竜といえば竜だろ、なに、おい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 、
good morning, good, good afternoon, good evening, and good night. Thank you. Oh no! Gambare ore? Gambare ore. Thank you very, very much, everybody. I really can't get in the mood today. Like, just, I really can't. This program is brought to you by No Paywall, everybody. Anything and everything we do is provided to you for free, just like today. And the reason we can keep going, the reason we can still do this, the reason we can call a big name, actually a president of a company, like Gampuro, Mr. Kanoka, the reason we can call a guest like that with putting on a show, the reason we can put like two shows a week, the reason we can do all this is because there are people out there who help us with nothing in return other than what we do. And there are several ways to do that. We have good days, we have bad days. We have days like what Aki had today, and we have days like what Chon Siryu had today. The best and the worst. But no matter what we do, our heart is out there trying to get you to enjoy our professional wrestling. So if you think you enjoyed it a little bit, there's many ways you can help us out. Of course, you can become a Patreon member, patreon.com/chocoprolive. Send us anything, anytime at PayPal, paypal.me/chocoprolive. And of course, look at there, Chon Siryu fixing the dragon. As bouquets, choco bouquets, these are on chocopro.bigcartel.com. A lot of new things are coming today. I think by the end of today, for even you guys, Amy Sakura's and Mei Suruga, the Killer Queens merchandise, will also be available on prowrestlingtees.com. Several versions of a t-shirt will be available. Due to a mishap, we couldn't make it happen today, but it will be available very, very soon. Thank you very, very much, everybody. Minna san, kyou mo arigatou gozaimashita. Watashi tachi ga ii hi yarou to, warui hi ga arou to, kyou Aki mitai ni hi yarou ka, kyou Chon san mitai ni hi yarou ka. Nani ka nanda ga attemo, watashi tachi no kokoro naka wa warewara no chocopro no prouresu ga minna san ga tanoshime kereba, sore ijou no mono ga nai desu. 楽しかったと感じだったら、ぜひぜひいろいろ方法があるので、少しでもどんな感じの、どんな形の、どんな気持ちの応援があってもめちゃめちゃ嬉しいです。それぞれ情報がこの動画の下にディスクリプションに書いてあるので、チェックしてもらえたらありがたいです。And of course, tomorrow, Minoru Fujita is back. The choco bouquets are available, a special choco bouquets that go straight to Minoru Fujita. Thank you very, very much. I will see you tomorrow. In 23 hours. Take care and bye-bye.